بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай умматах уггаре а гӀоле уммат йинера боху. Уггаре а гӀоле уммат яра шу уммат, нахе дика дерг де олура аша, нах вонах юха а тухура аша боху Дала. И вай умматана уггар билгал долуш долу сифатех сифат, ша шена пайда хилла а ца Ӏаш, нахана пайда хила, нахана пайде хила гӀерта дезаш ду вай. И сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хастадар бахьана а, вай нахана пайде хилар, и ду вай АллахӀ Дала вай хастадар. И СаӀдис а боху иза Къуръан тафсир дечу хенахь. И АллахӀ Дала вай хастадар бахьана хӀун ду боху? Вай уммата ша шайна пайда бина а ца Ӏаш, нахана а пайда бан гӀерташ йолу дела вай уммата АллахӀ Дала вай хастийна боху Къуръан чохь. И цундела Дала Къуръан чохь боху: «وافعلوا الخير لعلكم تفلحون». Массо а хенахь а дикане гӀертийла шу боху Дала, дика дерг дойла аша, «لعلكم تفلحون». Шу декъала хир ду шуна, хиллане а декъала хир ду шу, шу дика дерг дан гӀерташ хилахь, дикане кхийча шу хилахь. И Хьасанул Басри шега хеттинчу хенахь, диканах лаьцна дийца тхоьга аьлча, дика муха хир вара? И Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, накъосташа массо а хенахь хоьттуш хаттар хилла иза. Я РасулаллахӀ, уггар дика волу саг вийца, муха хир дара тхо, дика нах муха хир дара тхоьх бохуш. И хаттар вай а хила дезаш ду тахана. Со дика муха хир вара техь, со дикачу нахах ву техь я вац аьлла, хӀораммо а шега хатта дезаш ду. И Хьасанул Басри шега хеттинчу хенахь боху, дика саг мила ву дийца, дика верг мила ву дийца аьлча, цо АллахӀ Дала шена дина деана долу амар, Къуръан чохь шена деана долу амар кхочушдан гӀерташ верг, и АллахӀ Дала шега ма де аьлла долу хӀуманах юхакхеташ волу саг дика саг ву аьлла цо. И барам хӀоттийна цо. Дика дерг деш верг, вочунах ларлуш верг. ТӀаккха Ибнул Къаййима олу, и ша дикане муха кхочур ву саг хеттича, дикане кхача гӀерта дезаш ма дай вай. Уггар хьалха хьо диканехь вуй хьажа веза хьо, боху Ибнул Къаййима. Хьо диканехь вуй хьажа веза. Хьо диканехь валехь АллахӀан хастам бан беза. Хьайна АллахӀ Дала делла долу диканна АллахӀан хастам бан беза. Хьо, масалан, Ӏибадатехь валехь, хьо суннатехь валехь, хьо Дела цхьаъ веш валехь, хьо АллахӀан а, Элчанна а муьтӀахь валехь, АллахӀан хастам бан безаш ву хьо. Оцу метте хьуна куралла даг чу ян езаш яц. Хьуна АллахӀ хаставар дагада дезаш ду хьуна. Я АллахӀ, ма дика ву-кх хьо соьца, ма шукр ду ас хьуна аьлла, шукре хила везаш ву АллахӀана, хьо нийсачу новкъа тӀе ваккхарна, хьо дикачу нахах варна. Хьо вонехь валехь, боху Ибнул Къаййима. Хьо вонехь валехь хӀун дан деза ахь? Масалан, мел верг ма ваций дика, хуьлийла а дац мел верг дика. Ткъа хьо вонехь валехь, хьо Деле верза везаш ву. Хьо хийцавала гӀерташ валехь, хьо Деле верза везаш ву. Хьо Деле верзаш хилахь, хьо хийцавала гӀерташ хилахь, АллахӀ Дала хьуна тавфикъ лур ду дикане вала боху хьо вонехь валехь а. ТӀаккха Ибнул Къаййима боху, Ӏеламнаха хилла барт бу. Адамера цхьа дика долуш хилахь, или цхьа адамехь цхьа дика далехь, иза Делера ду аьлла. Цхьа а шеко яц, иза хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду, хьоьгахь цхьа дика далехь, хьо нахана цхьа пайдехь валехь, хьо Ӏибадатехь валехь, хьо Дела цхьаъ веш валехь, хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду, иза Делера дуй. Хьуна Делера дуй иза хаахь, хьо диканехь ву хьуна, боху Ибнул Къаййима. Амма массо а хенахь вай деха дезаш ду, АллахӀе вай дегӀане вай ца дита. Вай дегӀа, вай нафсиг вай ца дита. Вай хьо нафсиг хьо АллахӀ Дала дӀалохь, или хьо хьайн дегӀе АллахӀ Дала дӀалохь, хьо декъаза волуш ву. ХӀунда аьлча дегӀ вайн ма хаари воне гӀерташ ду. Са хьуна чохь долуш ду, са воне гӀерташ ду. Цундела вай массо а хенахь деха дезаш ду АллахӀига, вай дегӀане дӀа ца далар дуй. ТӀаккха цунна догӀа хӀун ду, оцу дикан догӀа хӀун ду? Ибнул Къаййима боху, оцу дикан догӀа дуй хьадош ду, и дика хьадош долу догӀа доӀа ду боху цо. ДоӀа ду АллахӀига хеставалар ду. АллахӀе массо а хенахь, АллахӀан хьалха массо а хенахь пекъаре а хилла, цуьнга хеставалар ду. ТӀаккха оцу меттехь хьоьгахь и догӀа хилахь, боху Ибнул Къаййима, хьо дикане кхочур ву хьуна маца а кхаьчча, и вай лоьхуш долу дика дуй. ТӀаккха Джунайде хеттинчу хенахь боху, цо цхьа мел долу дика чулоцуш кхо хӀума дийца аьлча, цо элира боху: хьайга тахана, хьо тахана дийне ваьлча, хьайга тахана дика ца далахь, Нахана вон ма делахь, элира боху цо. Хьайга дика ца далаш ду, висний хьо, вон ма делахь нахана. ТӀаккха хьо шаллогӀа дега, хьо дикачу нахах дӀаветтавала хьан аьтту бацахьа, вочу нахах дӀа ма ветталелахь боху Джунайдо. ТӀаккха айхьа дойуш долу даьхни Аллахьан муьтӀахь хилар тӀехь хьайга ца дайалахьа, Аллахьан Ӏеса волчу хӀуманна тӀе ма дайалахь иза боху. Оцу кхаа хӀуманна чу хьо сацалахьа, хьоьгахьа дика хир ду хьуна боху Джунайдо шега хеттинчу хенахь. Ткъа цундела Ӏело, радияллаху Ӏанху, олуш хилла, шуна ма-моьттура дац шуна дика олуш хилла цо. Нахана тахана вайга нахе хеттича, тахана нахе ахча а далехь, аьтту а балехь, дӀахьокхуш машен елехь, доьзал балехь, зуда ялийна а валехь, дӀатарвелла валехь, диканехь ву моьтту-кх нахана. Тахана массарна моьттуш дерг иза ду. Ӏело боху, иза дац шуна дика. Шуна хаа дезаш дерг хӀун ду? Хьан Аллахьца йолуш йолу юкъаметтиг ю хьуна хьо диканехь ву я вонехь ву къастош дерг. Хьо тахана Аллахьан муьтӀахь валехь, Аллахьан муьтӀахь валехь, хьо хьайгара цхьа ледарло яьлча цуьнга воьрша а валехь, то есть хьайгара цхьа къа даьлча цуьнга воьрша а валехьа, хьо эхарте сатуьйсуш а валехьа, хьо диканехь ву хьуна боху Ӏело, радияллаху Ӏанху, шега хеттинчу хенахь. Цундела тахана хьоьгахь дӀахьарка машен хиларий, я хьан доьзал хиларий, хьо чу вирзина хиларий, ахь дина буьттина бух хиларий, я цӀенош хиларий дац шуна тахана дика. Делан элчанна и ша мел дерг ца хилла шуна. Делан элча я цӀенош дуттуш, я дуьнен тӀехь ваьлла лелаш, я машенаш тӀехь ваьлла лелаш, я говранаш тӀехь ваьлла лелаш лелла вац. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен динна а, нехан динах а сагатдеш лелла ву. Цундела вай иза хила дезаш дерг иза ду, вай дикане гӀерта дезаш ду, вай дикане массо а хенахь гӀертахьа, вайна иза атта хир ду дӀалеладан. Ибн МасӀудс боху, радияллаху Ӏанху, хьо дикан тӀе, хьан дика дуй ша хьан Ӏадат хилахьа, хьуна иза дӀадахьа атта хир ду хьуна боху. Тахана, масалан, тахана цхьа адам маьждиге лела доладелча, масалан. Саг, адам маьждиге лела доладелча, цунна дуьхьал волавелча хала хуьлу-кх и дӀатекхадан. Цунна хан ларъян а хала хуьлу, и цига лела хала а хуьлу цунна, деза а хуьлу цунна дегӀ. Амма цо и шен дегӀ цу тӀе Ӏама а дина, цунна Ӏадат дой цо маьждиге лелар. ТӀаккха и цига ца вахча ца мега. И цунна юкъера даьлча а дог лозу цунна. И ламаз ша тӀаьхьависча а хала хета цунна. Иштта муьлхха дика а ду иза. Буьйсанна гӀаттош долу ламаз, кхобуш долу суннат марха, муьлхха ахь дойуш долу Делан некъа тӀе дӀахоьцуш долу ахча, ахь цу тӀе привыкнуть дича, хьан иза Ӏадате дирзича, хьуна дӀакхехьадан атта хуьлу иза. Цундела вай я дикане, и дика вай Ӏадат хила дезаш ду, дика Ӏамал вай Ӏадат хила езаш ю. ТӀаккха Ӏавн ибн Ӏабдиллас боху, радияллаху Ӏанху, дикачу наха вовшах весет дора боху. Дикачу наха вовшах весет дора боху. Хьо эхарте, «من عمل لآخرته كفاه الله دنياه». Цара олура боху вовшах насихьат де, шайна дика дийца аьлча, хьо эхартан дуьхьа ахь болх беш хилахьа, эхартан дуьхьа ахь Ӏамал еш хилахьа, АллахӀ Дала хьан дуьне шена тӀелоцур ду хьуна боху. АллахӀ Дала хьан дуьне шена тӀелоцур ду хьуна. ТӀаккха: «ومن أصلح ما بينه وبين الله أصلح الله ما بينه وبين الناس». Хьо хьайний АллахӀний юкъаметтиг хьо тоян гӀерташ, сагатдеш хьо лелаш хилахьа, АллахӀ Дала хьуний наханий юкъахь йолуш йолу меттиг тойийр ю хьуна боху. «ومن أصلح سريرته أصلح الله علانيته». Ахь хьой АллахӀца висинчу хенахь хьайн къайле юй, нахана ца гучу метте хьо висинчу хенахь хьо дика хилахьа, хьо АллахӀ Дала нахана гергахь дика гойтур ву хьуна боху. Хьан Делаца йолуш йолу юкъаметтиг юй, хьо висинчу хенахь хьан дика хилахьа, Дала нахана хьо дукха везийтур ву хьуна боху. Иштта Ӏеламнаха вовшах весет деш хилла. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шега и хаттар делча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и весеташ деш хилла цо, и дика дуьйцуш хилла цо. Цунна тӀе боху Делан Элчан накъосташа хоттуш: «Я РасулаллахӀ, дийца, уггар гӀолехь волу саг мила ву? Уггар гӀолехь йолу Ӏамал мила ю?» бохуша, уггар дика аьлла хоттуш хилла цара цуьнга. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хоттуш, олуш хилла цаьрга. Масалан, гӀолехь болу нах муьлха бу аьлла, дийца, я РасулаллахӀ, аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ши бусулба саг вовшах кхетачу хенахьа, цу шиннех гӀолехь верг ву хьуна хьалхара салам луш верг, аьлла цо. Хьалхара салам далара, вукхо хьайга хьадаллалц салам дӀадалара, иза дикачу нехан сифатах сифат ду хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я РасулаллахӀ, дийца тхоьга, гӀолехь болу нах муьлха берш бу аьлла шега хеттича, «ذو القلب المخموم», элира боху Делан Элчано, «واللسان الصادق». ГӀолехь болу нах муьлха бу аьлла дийца аьлча, Делан Элчано элира боху: «اللسان الصادق», Оцу дикачу нехан сифатах сифат ду цӀена мотт хилар, бакъдерг дуьйцуш мотт хилар. ШолгӀа долу сифат а Делан Элчано элира боху, цӀена дог хилар ду аьлла. Я и цӀена дог муха хила дезаш ду, я РасулаллахӀ, аьлла хеттича, Делах кхера везаш ву иза, цӀена хила везаш ву иза, къинош летош хила везаш вац иза, нахана зуламе хила везаш вац иза, нахаца хьогӀе хила везаш вац, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и цӀена дог дуьйцучу хенахь. И цунах дика сага нахаца хьогӀ йолуш хир вац, нахаца зуламе хир вац, нехан хьокъехь вон ойла еш хир вац дика саг. И Делан Элчано хьахийна долу сифатех мотт цӀена болуш а хир ву иза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, дийца дикох болу нах муьлха берш бу?» аьлча, «خير الناس من طال عمره وحسن عمله», элира цо. Дикох болчу нахах нах бу хьуна, шайн дахар дахха а делла, оцу деха дахарехь дика Ӏамал йина хилларш бу хьуна аьлла. И дахар деха хилар ца тоьа хьо дукха вахийла олу-кх, масалан. Дукха вахарх ца тоьа хьо оцу дахарехь Ӏамал еш вацахь, дика Ӏамал еш вацахь. И Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дикох болу, цӀенох болу нах бийца аьлча, Делан Элчано элира боху: «تجد الناس معادن», аьлла. Нах тайп-тайпана карор бу хьуна, элира Делан Элчано. Цхьатера бац хьуна уьш. Царна юкъахь гӀолехь берш хир бу хьуна, шаьш керста болчу хенахь гӀолехь хилларш. Керста а болуш хуьлу-кх цхьаболу нах дика нах. Дика деш хуьлу, нахана пайде хуьлу, сагӀа луш хуьлу, кхидерг деш хуьлу. И шаьш керста болчу хенахь дика хилларш динехь а дика хир бу хьуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дин довза буьйлабеллачул тӀаьхьа. ТӀаккха окху динех уггар чӀогӀа дӀатасалуш верг мила ву хаьий шуна, элира Делан Элчано. Ша дине валале окху динаца чӀогӀа мостагӀа лелийнарг, и дине веача чӀогӀа цунах дӀатасало шуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу сагигахь дика а хуьлу шуна. А уггаре а вон нах муьлха бу хаьий шуна аьлла, Делан Элчано аьлча, мунафикъаш бу шуна, элира Делан Элчано. Ши юьхь йолуш нах бу шуна. Хьуна тӀе а вогӀий цхьаъ дуьйцу цо, хьан вешина тӀе а воьдий кхидерг дуьйцу цо. И нах а уггаре а вон нах бу шуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, болчарна юкъахь. Я РасулаллахӀ, Ӏибадат тӀехь, Ӏилман тӀехь гӀолехь берш муьлха берш бу дийца аьлча, Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна Ӏилма а Ӏамош, Къуръан а Ӏамош, и Къуръан нахана дӀахьоьхуш берш, нахана юкъахь гӀолехь болу нах бу хьуна, элира цо. «خيركم خيركم لأهله», аьлла. Кхечу хьадисехь Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна юкъахь уггаре а гӀолехь верг шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна, элира. Шен доьзалца ша висинчу хенахь, вайна ма-хаъара, арахьа муьлхха бусалба ваша, муьлхха сага а цуьнга юьхь лелало. Амма шен чохь ша ма-варра хуьлу иза. Ша верг хуьлу и чохь. Шен доьзалца, шен наница, шен йишица, шен зудчуьнца, шен бераца. Цундела Делан Элчано элира, гӀолехь верг шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна. Ша шуна юкъера уггар гӀолехь верг ву шуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доьзалца. Делан Элчано кхечу хьадисехь элира: «خيركم من أطعم الطعام ورد السلام». Шуна юкъахь гӀолехь болчарах ву хьуна нах бузош волу саг, нахана йоам латтош волу саг, сагӀа луш волу саг. «ورد السلام», шега салам хьаделча, салам хьаоьцуш верг гӀолехь болчарах ву хьуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «خيركم من يرجى خيره», элира кхечу хьадисехь, «ويؤمن شره». Шуна юкъахь гӀолехь болчу нахах нах бу шуна, цуьнгара массо а хенахь нах дикане сатуьйсуш болу нах, гӀолехь болу нах бу шуна, элира. Тахана цхьаволу саг хуьлу-кх нах цуьнгара дикане сатуьйсуш. Цхьаберш хуьлу наха цунна зуламах кхераш. И цундела Делан Элчано гӀолехь верг, нах хьан дикане сатуьйсуш верг гӀолехь ву хьуна, элира. Нах хьан зуламах кхераш саг валехьа, нах цунна зуламах кхераш саг валехь, иза уггаре а вон саг ву шуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀиллакхах лаьцна хеттинчу хенахьа, гӀолехь волу саг мила ву аьлла хеттича, Делан Элчано элира, шуна юкъахь уггар цӀенох, хазох гӀиллакх дерг шуна юкъахь гӀолехь ву шуна аьлла. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла: «وخير الناس أنفعهم للناس», аьлла. Уггаре а гӀолехь болу нах Далла гергахьа, нахана чӀогӀа пайдехь болуш болу нах бу аьлла Делан Элчано. Цундела бусалба саг нахана пайдехь хила везаш ву. Ша шена пайда бина а ца Ӏаш, бусалбачу нахана пайдехь хила везаш ву бусалба саг. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьара зама тӀееанчу хенахь, фитан тӀедеанчу хенахьа, ала: «Я РасулаллахӀ, гӀолехь берш мила бу цу дийнахь хир берш?» аьлча, Делан Элчано элира: «Шен говранна дуьрста лаьцна, шен мостагӀчун кхерам тосуш верг, я мостагӀчо цунна кхерам тосуш верг хир ву шуна цу дийнахь гӀолехь верг», элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьара зама тӀееанчу хенахь. То есть, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, джихӀад деш волу сага, иза гӀолехь хир ву шуна цу дийнахь. Я, элира цо, и цунна аьтто ца хилахь, нахана юкъера гена а ваьлла, фитан Ӏадда а дитина, шен уьстагӀий эцна лам чу хьалавахана, шен уьстагӀий даржош верг гӀоле хир ву шуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Дала тӀедиллина долу хьакъ кхочушдеш, нах Ӏадда а битина, нахах гена а ваьлла дӀаваханарг. Цундела фитан тӀекхаьчча, ши агӀо ю. Хьо Делан некъа тӀе ара а волий, джихӀад до ахь, хьайн са а ца кхоош, хьайн даьхни а ца кхоош. Иза уггаре гӀоле дерг ду. А фитан тӀедеача, хьайн билгал дацахь, бакъо, харцо мичахь ю билгал хьайн яцахь, оцу меттехь хьо нахах юьстагӀвалар гӀоле ду хьуна. Цу тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу, цундела АллахӀ Дала цундела хьахдина вай. Вай дуьххьара ма-аллара, «كنتم خير أمة» аьлла. АллахӀ Дала шу уггаре а гӀоле уммат ю шу нахана кхоьллина йолу. И вайна юкъахь долуш долу дика дуй, цхьанна умматана юкъахь хилла дац. И вайна юкъахь долуш долу муьтӀахь хилар дуй, АллахӀана, элчана цхьанна умматехь хилла дац. Цунах АллахӀ Дала вайх и хьахдина, вай уггаре а гӀоле уммат ю аьлла. Цундела хьо царна юкъера хила лууш валехьа, хьо хьайна пайде хилла ца Ӏаш, нахана пайде хила везаш ву хьо. Хуьлийла хьо даьхнашца, хуьлийла хьо дегӀаца, накъосталца, хуьлийла хьо Ӏилманца, хуьлийла хьо дика дерг дӀааларца, хьайна вон дерг гича иза сацдарца, муьлххачу агӀора а дакъалаца дезаш ву бусалба сага, ша оцу гӀолехь йолуш йолу умматах хила лууш валехьа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.